nunga marti tipak kita di sonong jongjong di hita namar dongat tubuh ima toga purba nagabei dinalaho majalo tua ni ulota di bahasa tikyon jongjong mahita las marohata nang songoni di hamuna amang permusik nami nunga di sok kami jongjong nuang marlas ni roha siya tonga-tonga ni hasuhuton dinalaho majalo tua ni ulon nami di bahasa tikyon di hamu permusik nami alu-alu tabang majolo tua mata dewata nomor 2 mau lihat ma di hamuna amang permusik nami gabe mang raja gabe alu-alu damang ma tu sahalan yupung nami ima sahalan yupung nami toga purba upasata mi tuhamu gabe mang raja alu-alu damang ma tu damang do dainang na liat na lulu na adong di ingananon mau lihat ma di hamu namang permusik marmula do nauli marmula do naregan di sialani baik kamu di hami godang mula-mula gabe mang raja lihat ma di hamu namang permusik nami udu di hamu buseng patuhamu nama buseng di hami godang sobai ma di hamuna amang permusik nami di selani urutan nami buseng ulun nami nuang di godang nami asal lihat penggaben lihat perhorasan patu hamu di hami godang lihat-lihati
Mau lihat ma di hamuna amang parmusik nami. Dia salani inuaing nunga tumaselas rohanami di hami nasa upung. Ba lihat ma panggabian, lihat ma parhorasan. Di salani amang dinalaman puli ulun nami kodang nami dia pala tiki gua tikion. Tinahuai tio binama tu panohatot. Baik kamu masih tio las padohamu ma tu rasa. Gabe Mang Reza.